Мухаммед Мирзабеев. Пять, Павел Пашаев. Пять, Максим Медведев. Алты, Бемави Хусейнов. Жетти, Араз Абдуллаев. Сакиз, Эдди Исрафилов. Докуз, Намик Элескеров. Он, Руслан Гурбанов. Bir, Rauf Əliyev. 12, Anar Nəzirov. 13, Dmitri Nazarov. 14, Rəşad Sadıqov. 15, Ruslan Abışov. 16, Emin Mahmudov. 17, Rəhman Acıyev. 18, Ağabala Ramazanov. 19, Rahid Əmirquliyev. 20, Ramil Şeydayev. 21, Arif Daşdəmirov. 22, Tərlan Quliyev. 23, Səlahət Ağayev. Və komandanın baş məşqçisi Robert Prasinyeçkin.